Kardom pini labang so hirjir keson se nili methang apan nili garipen extended amat amek charge det lasi non nili apirthe kathe ang alir acham kelang don kangtung aso putha sengve arlo lam the putha asapsu to tangte lang tha supir bialong kelang alon do ojinon ni lang dunong le lobon lai kai long kangting siring sudunang pobon ni arjulong det utek boso aseng tong arjulong pen ni sengve ingsam on ni rasen duning tung alir acham la ikai long ponta kangting siring sidotip la isar dialong rupa kachi jua charna malam ni rasen nulong lilu ikai long po alam the arjulong pen sengve dunuong uranam kangting siring sidunang puma la ikai long ni pleng plelang ikai ang bong koson si dudun tek puma kangting siring ikai arjon ni kai ke cholang ding kathe ang aluti nang chiloji mini phui ikai long bonta non arni nang ong bom aseng ka nang parbom lapuson si dunang pobon kangting siring ikai arjon